hpaji manya gaw rai nga ai, Karai Kasang hpe shawng nnan shakawn ai hku re ai. Myit mada hta e, Sahti mali nang na, Jinghpaw mung nhtoi hte e, ndai grau na gaw, ndai Kachin National Library hte seng ai baw wa ni seng saga hte, ndai baw wa ni, nsa sa lu hte, grau na ndai, anhte a labau de seng ai, grau na laika de seng ai, lam hpe e, hkaw tsun na matu hkawhkam lu jaw, chyeju dum ai hku re ai. Amyu langai lu wa na matu gaw, anhte a hku rai nga ai, sara ga, baw nga tsun masai, lai rai nga wa matu re ai. Dai majaw, anhte gaw sa sasana ni gaw, anhte gaw sa shawng nnan gaw, laika shaman wa ya ai. Laika galaw ya kaw na she, shanhte sasana ni hpe hpang wa ai matu ai. Ndai mungkan hta gaw, dai ni na ten dat ndai print media gaw gangwi gangwi yawng na tsawm nga ai timung, grau na library kaba ni hkan e yu shaloi gaw, moi na laika ni hpe grai nna hpawng da na, dai nan sutgan kaba hku jai na let, hti na pyi bai yang ai ni nga e, nkau mi a gaw hpa ni mai sa hkra ai, anhte hte na grai manu shadan ai hpe mu yu ai, dai jawng lung ai ten hta mung, ndai Historical Society, Baptist Missionaries Historical Society ngu ai langai wa sa ai. Moi na, anhte Jinghpaw ni a na hpe hpa ja yu shaloi gaw, laika laika ni ban ai nau n lu sa ai rai. Dai gaw, ndai library ni hkan de sa ai, hkum de seng wa sa ai rai. Sara hkan gaw, hkra na matu hte hkawhkam n jaw ai, san san nga sha na dai re, dai re nga na, tsun ai hpe mu lu ai. Shaloi gaw, ndai library na labau hpe shaloi, laika dum na labau hpe shaloi gaw, ndai BC 400 ning ram kaw na Egypt kaw Alexander kaw e library kaba nga ai. Ndai gaw, laika yawng yang, ye, seng di ram nga ai, tsun yu hpa da yang, mungkan hpe lu ai amyu ni gaw, galoi ma, ndai laika hpe grai manu shadan ai, hte maren library hpe grai sharin ai, amyu ni re ngu hpe mu lu re ai. Sara Hpa Wala Hanson tsun ai, ye, Jinghpaw mungga hta, ndai hku nga ai, ye. Gara amyu rai tim, laili laika n lu ya, myit hten ai wa hte maren nhtoi n mu nga ai. Shanhte laika shamat kau ai ga, Karai Kasang matsan dum ai majaw, ndai a prat e Jinghpaw masha ni mung, mai sau laika lu la masai. Chyoi pra ai Chyum laika gaw aja gumhpraw hte dumseng hta grau hku nga ai. Dai gaw hpaji hparat npawt rai nga ai. Dai laika a majaw mung, nawku ai hte seng ai laika ni, mahkawn mangoi laika ni, aga ntsa hte seng ai hpaji laika amyu myu pru nga ai. Dai re ai majaw, Jinghpaw masha ni laika n lu ai gaw amyu ngu nna, ndai prat e n mai tsun ai, nga tsun ai. Dai gaw, amyu langai lu wa na, Sara Hpa Wala Hanson gaw, mali kaw na shi tsun ai, nambat lahkawng rai chye ai gaw, shaloi laika n lu ai ni gaw, myit hten ai hte maren sat ai. Ndai Russia labau laika ka ai ni hte langai ma tsun ai, amyu langai gaw, laika n lu ai a, myi pai ai hku ai. Hte ni hku timung, myi pai, masha atsawm laika atsawm lai n mu ai, nga na shi tsun ai. Nta ndai laika gaw hkrai ai hte, amyu langai lu wa wa na matu, npawt nhpang, langai hpe ngu hkrum ma, anhte ni myit dum mai nga ai, matut na, dai ni anhte sa wa na e, anhte a labau mabyin de, anhte sa wa na hkrum na ngu myit dai shaloi, Chyum laika hta mung, amyu langai ngu gaw galoi ma ginra ai ngu hpe mu yu ai. Yeremia laika daw hpa 13 kaji 23 na kaning nga yawng ni nga, Ethiopia gaw tinang a ahkaw nsang, rawng gawk gaw tinang a ateng ahkang ka ai hpe galai kau lu wa ni? Ethiopia gaw shan hpe tsun ai. Dai hte maren, rawng gawk ngu gaw e, mu ga e, sharaw hpang langai rai nga ai. Ndai hpa baw tsun ai ni nga gaw, Ethiopia ngu shan hte gaw, shi na nsang hpe chyang ai majaw ahkaw ai galai ai ni ta, n mai ai ni, anhte galai shatup ai gaw, dai gaw Michael Jackson rai nga ai, shi na hkum ting hpe shi hkraw hkra shatup ai nga ai, ya wa tsun ma sa. Rai timung, amyu ting kaw na Michael Jackson n mai ai. Michael Jackson mung mali mi shi a hkum hpe hpaw hkra, nsam hpe hpaw hkra sa timung, shi hpe kadai, ndai shan hpaw na rai n sat ai, shan jang sha rai nga ai. Dai hte maren, rawng baw gaw tinang a aten a bang ka hpe kanai kau lu ai i, rawng baw gaw dai hte maren sha ye, hpanghki zawn e na ahkyen re ai mun shi n mai ai, shi nan aten a bang hpe. Dai majaw Karai Kasang gaw amyu langai hpe shi a laklai ai hpe yawng hpe htan da ai, ngu hpe mu ai. Dai majaw tinang a nkau, tinang a hkyinghpring ngu gaw, tinang hpe Karai Kasang laksan, kumhpa hkra jaw da ai. Dai hta anhte gaw kabye na shawng lam de sa wa na rai dat ai. Dai hpe malap su ai zawn e, la kau su ai zawn e, n mai galaw ai ngu hpe tsun yu ai. Ndai 2011 ning hta hpa baw byin wa da yang gaw, England mungdan ni gaw EU mungdan kaw na shanhte lu na, shanhte hkyen wa ai. Dai majaw, dai ten na, hpring mang du htu rai nga ai, dai hpe hpring mang ma hpa baw shing ai i yang gaw, ndai multicultural e, amyu baw sumhpa hkum ai htunghpring bungli n byin sai. Dai majaw, kadai ma kadai tinang a national identity, tinang kadai re ngu hpe, bai kalang bai gaw kap ra sai. Lama na anhte ndai multicultural hku e, amyu baw sumhpa hku, anhte kayau kaya ai na, anhte mali mi mat na re. Shi dai mungga hpe tsun ai. Dai majaw dai ni, England mungdan gaw EU kaw na shanhte lu ai. Hpa majaw shanhte grai manu shalan ai hkawhkam, hkawhkam hkinjawng htunghpring shanhte hkawm shamat ai. Dai hte maren shanhte lai wa sai n-ga, jan n shang ai mungdan hpe up lai wa ai. Shanhte a labau hkinjawng shanhte hkam shamat ai. Shaloi gaw, shanhte tinang a amyu tinang grau na nga ma na i, national identity hpe grau na shapring ai hpe du sai nga na, dai David gaw, dai hku mungga tsun ai hte, dai ni shanhte EU kaw na mi mat wa hpe mu lu ai. Hpa baw hpe tsun yu da yang, dai ni na ten hta, mungkan hta nga ai ni yawng gaw, tinang kadai re ai ngu hpe lachyum hpaw shadut ai ni law law rai nga ai. Grau na wa ndai globalization byin wa ai, mungkan gaw hpawng nchyawng sha re nga na tsun wa ai hta, shinggyim masha ni yawng e dam mat ni, tinang kadai re ai ngu hta, mungkan masha na asak hkrung na matu myit wa ai ni rai nga ai. Rai timung, hpang jahtum hpa baw hpe grau na myit wa i nga yang gaw, ndai space e, space gaw hkawng hpe myit wa. Space gaw ya ndai, ndai madu htingbu, ndai yawng gaw space rai nga. I think space gaw ya nang hku gaw shara rai nga ai. Tsun mi gaw, tinang dai re, tinang ga gaw, tinang a stand gaw hpa gaw, tinang a identity e gaw hpa gaw re ngu hpe, bai kalang bai, ndai, dai ni na, dai tsa hpung na ni wa gaw, dai bai kalang bai, hkam shadaw wa gaw, dai wa gaw re ai, ndai laika hkup nkau gaw, ndai e, ndai laika ba hti yu ga e, ndai Jaw Win ga ya hte, ngai ya ndai hkam hkup na hti wa hte e. Ndai gaw Francis Fukuyama, gaw gaw hti ga ya e, End of Human History nga ai, gai nu wa e. Shi na gaw, Demand for Dignity and Politics of Resentment nga e. အမှတ်သားတစ်ယောက် ဂုဏ်သိက္ခာအတွက် တောင်းဆိုချက်နဲ့ မကျေနပ်မှု၏ နိုင်ငံရေး nga. Ndai gaw, ndai na identity de se, hpe shi ga ai, mung sa de ma hte maren sa ai. Dai hte maren anhte amyu ni gaw, dai ni anhte a identity hpe hkrang sharawt na matu, dai ni anhte grai rai na shakut nga ai ni gaw, ba re ngu hpe tsun yu ai. Dai majaw ndai laika dum ngu gaw, dai na dai hte gaw, tinang amyu, tinang gaw kadai re ngu hpe hkrang sharawt da gaw, dai ni hpe hpa mi le. Lai lai laika hku na she, dai ni anhte law law labau hpe hpa ja she, anhte gaw anhte na lam tsun n ga, masha ni anhte hpe ga hku tsun ai, masha ni anhte ga hku mu ai, ngu ai, labau hpe gaw anhte yu ai, ndai naw manu ni re ai, manu ni re ai, nkau mi gaw, dai negative sense hku na ga ai mu nga ai, nkau mi gaw grai sau na ga ai mu nga ai, nkau na lapran gaw ga na, ga na ai. Dai ndai Jinghpaw laika labau hte seng na ai mini research galaw ai. Shaloi, ndai Jinghpaw laika hte seng ai laika hpe ngai bibliography laika malawng index hpe galaw ai shaloi gaw, 300 jan nga ai, ngai grai nawng mat ai. Aka ndai anhte Jinghpaw laika, ngai laika na labau sha ni gaw, masha ni ka da ai laika hpe 300 jan nga ai hpe mu n jaw la yang gaw, 1877 ni Sara Brunson, Galau mung kaw na laika, Galau mung kaw nga Singhpaw ni hpe, dai kaw nga Jinghpaw ni hpe, Jinghpaw laika galaw ya ai lam kaw na, ndai Sara Ola Hanson galaw du hkra na, lapran kaw na laika ni hpe hti shaga ai. Dai lapran na de sai, ka da ai, 300 jan na, dai majaw, ndai anhte a identity, anhte gade re ngu hpe, mu ga na matu e, bai nang bai hkaja na matu, grau na kata de sum sum bai hkaja wa na matu gaw, ndai ni anhte laika dum ni hta, ndai laika dum ni gaw, anhte kaw nga ai. Dai majaw ya laika rai ndai, library kaw wa sai gaw, dai hpe grau na madum dat ai, ma re na re ai. Dai hte maren, grau na library nga hte gaw, maga mi archive galoi ma gaw, masing sumhting da ai maga galoi ma, laika buk hpe sha library ngu sai. Laika buk sha nhpawng da ai library galoi n sai, maga mi hpe gaw, labau sha arawng rai ni, labau sha nsen ni, labau sha ngai laika e, nna ahkyak ai arawng rai ni hpe masing ai, archive ni gaw. Dai majaw, ya ndai gaw National Library nga rai majaw, amyu ting de seng wa ai library anhte kaw nga ai shi ni, dai ni anhte hpe masha ni anhte hpe woi na re ai. Anhte hpe dai re hpe ma anhte masha ni hpe tsun dan na matu, hpe nanhte chye lu ai nang gaw, sau me nau na, dai wa sai ndai, Ninggawn Kumla manau, shaloi, 2001 ndai nga ni, shaloi, hpa de lai ya sai, ndai ya wa nga sai, Mandalay na sha re ye, Pamawka, Coca-Cola, ndai labau de sai shi lu gaw. Ndai gaw manau rai nme de, hti shawng ni shi, sum nam jaw na lu gaw, manau wa rai December na gaw, shi, September June ma rai shi lu gaw. Anhte hkrum ai ye, shi a wa tsun ai nga, မင်းတို့ကချင်တွေရဲ့သမိုင်းက တိုတိုလေးပါလား။ 1800 ဟိုဘက်မကျော်ဘူး။ ဘယ်မှာစီလဲ။ အမေတာပဲကိုလည်းရဲ့။ အဲ့ဒါ စော်ကနာမနာတယ်။ ရှိတဲ့ကိုယ်ကံကံမျိုးပဲ။ အဲ့ဒီရှိတဲ့ကဆိုတယ်။ အဲ့ဒါလည်းဝဲဆိုတဲ့ကလည်းကြီးစံတော့။ ဒါနဲ့ အဲ့ဒီမှာမနိုင်ဘူးပေါ့။ စံမျိုးပဲ။ ရှိတဲ့စီတယ်။ Anhte Jinghpaw ni Kachin ni gaw, Tibet hku lai ai hpe hkap la ai ni, dai hku na yu hkrat wa hpe hkap la ai, hkap la ai. Dai hku na Tibet de ye, Buddha bada galoi du kun, ngu san ai shi gaw, AD 504 ram na du ai, ai shi tsun ai. Dai anhte woi sa, dai hku na anhte gaw, ndai Jinghpaw mung de yu hkrat wa gaw, AD 504 shawng kaw rai na re, ngu na anhte ga ai, tsun ai, shi galoi mung chye, nanhte dai gaw chye ga ai. Tsun yaw, dai ni, anhte ndai de yu hkrat wa ni gaw, anhte labau, anhte chyinghkring, anhte makam wa e nan jaw makam e, Buddha makam dai na n rawng ai, ndai unrealistic ni e, kam makam e kam gaw, anhte gaw makam n nga. Shaloi wa anhte Buddha hte sum na sa ai, dai majaw Buddha makam Tibet kaw rai matu sa anhte shawng, de shawng anhte yu wa sai, ngu hpe anhte lu su ai. Shaloi shi shaloi, mai byin ai la, nanhte Kachin ni yu hkrat wa, gaw la, hpawng e na re ai na shi la, nanhte bai tsun ai. Hpung ni gaw la, nanhte hkum hkra gaw ni, hpung ni gaw hkum rawng gaw ni, hkum hkra gaw mau mungga na, ya ne san de ten gaw ni, gaw mau mungga na yu hkra ai. Hkum hkra gaw ni, gala mungga na ni gaw, kasu gaw ni, kasu mung gala ga ai ga ni, re na re na ni, re na re na re majaw, nang tsun ai e, shawng wa nang tsun ai, 1800 a hpang e re ai ga, ndai nan hte ngu na tsun ai e. Dana ne tsun, shaloi, shi mung nga le tsun ai, shi mung tsun ai e. Asian, Asia, gaw, Asia hkying law law gaw, bamboo crotch re ai, nga tsun ai e. Kawa hte madung dat ai hkying ni taw ai. Dai majaw, sana na zawn na stone crotch ai e. Hpun, nlung ni hpe kawk ka na masing sumhting ai lam. Sana de na zawn ning de n nga majaw, ndai Sinpraw de na mung, galoi ga de na ga hkawt du ngu hpe, sawk an du ya ai majaw mung rai na re, nga shi wa de bai tsun ai. Tsun yu hpa kaw na yang, dai ni ndai tsun re ai, manu dan ai anhte a labau ni, anhte a library gaw, anhte dai hpe kyem na library n lu ai. Shaloi masha ni wa anhte hpe grai yu chye. Ye. Shawng dun ma ma ni archive hpang na, masha nan grai yu chye. Ye. Wuna, anhte hkum na ni ma, anhte a kashu kasha ni hpe, bai pra wa na kashu kasha ni hpe, hti dan na hpa n lu ai. Ndai hti ga na shawng dun ma n lu ai. Dai majaw, anhte kashu kasha ni mung, anhte kaba ni hpe hti. Dai ni dai nga ai ya, ngai hte ndai laika rau hti na, tsun nna yan e, laika hku ngai hte rau, discussion rau hpe, Shaloi gaw, ngai kaw nga ai hte mung, dai hte laika hpe shan hpe woi hti, nna dai rau bai, dai laika hpe ngai ni review bai gaw, bai gaw, bai lam gaw, bai gaw. Rawt nau hpa sa le nga, shanhte ni a nau n hkra ai e, ndai anhte nan ga gaw, dai gaw, gade hkrak na, ndai tara maigan ni ga hpe she anhte gaw bai du lu, anhte hku bai lu na bai du lu. Tara maigan ni ga gaw, yawng nang gaw secondary information rai nga e, kaga kaw na na nga ai. Primary gaw anhte npawt gaw anhte rai nga ai, anhte npawt ni nan ga na rai gaw, tinang chying ga na, rai wa sa ai. Shaloi ngai gaw shanhte hpe tsun de gaw, dai ni nanhte na de hte, dai ni anhte ndai magang kaw sha nga wa, anhte ni n ya ai. Dai na de, Generation X ni wa ye, 1968 kaw na, 65 kaw na, 1985 ni kaw na, shi a majaw e, nga ai wa hkoi sa ai. Hpa majaw anhte gaw, masa na hpe gaw, ndai jaw wen, ya jaw wen ga hpe shi jaw, jaw wen na hpe ngai hpung gaw, shi wa hpe tsun ai nga ai gaw, ndai masha ni gaw da, shi tsun ai ye, socialist amu madi chye nga ai. Socialist na nang gaw ni ai. Socialist na nang gaw na, chye byin chye sa ai. Socialist ngu ai ma ni hpawng sha nga ai, sup pi gam ai. Ramau hpe shagrau na, nang hpe gaw, kayat na, myit shat na, dai hpaw na grai nna. Dai hte maren, mungkan hpe yu ai, makau hku hpe yu ma, grai ma, ye, ndai negative hku na, ye, mara tam na sha, ndai generation ya ni rai nga ye, grai mung, Yuda hte, mara na sha, lam na ngai ya mu gaw, T-shirt hte na ye, lam na ngai lu ya, dai de na generation ni gaw tsun ai ra ai ni, bang ni wa, ndai sara ni hpe tsun ga, T-shirt hte ndai hkaw tsun hpawng ni ga, hpung hpaw sha ni n hpaw ai nga na, kalang ga mara na ye. Rai timung, de hpang na generation gaw ai ni, rai ku rai ni ye, gara hku ni gaw, shan yang gaw, positive hte, sha la sai ai nga. Tsun yu hpa ga yang, ndai, anhte gaw socialist prat na kaba wa mi sai wa, hti na lai ga ma ma. Dai hte maren, mungkan hpe yu ma, galoi mung myit n dik sai, galoi mung n chye na dik sai lu ai, dai myit chyanau kaba wa ai. Anhte galoi mu bawng n sa, hpa majaw nga mu bawng sai yang gaw, myihtwa baw ai gaw, chyu chyu baw gaw, ya na zawn, atam bung na grau re ai. Wai gaw galoi n rap ai, ndai, pawda, pawda ye yu na, htan na sa ye. Ngai, tinang ni pawda kahkrit ai, rai de, kaba langai hpya ai, htan na, sa mi jan nga, ngai amyawk, ran ye, amyawk, maju masum gun ai, lahpa hpye hkra, sa mi jan bai du ai, rai hkrit ai, rai ye, n tam bawng. Dai hte maren, ngai kat kaw nga ai, n jang hkrum ni galoi n sa. Hpa majaw da ai, kat kaw nawku jawng shawng hpe nga, dai n kam ai. Dai lai yang, baw bye lu na kun, shi n rai mung, shanhte na nama mi galaw sun na kun, hpundung hpai sun na kun, nama mi katu dai ye. Myen hpyen na ga dai ni rau hkrit ga, dai dai na Pyithu Sit ni rau hkrit ga. Kat kaw Pyithu Sit na, dai ni rau hkrit ga, ye. Machyun je, singri. Shaloi anhte myit gaw grau sa ring nga ai, ndai chyi sa law ai kat kaw gaw, ndai du re lu hte lam sa, mungkan me n mai ai. Myit chyanau na shinggan de ring rai. Kat kaw na ndang gaw, nawng nang yang rai sa na sa de, rai n mai. Dai hku na ne grai gyip lu na ne na. Dai hte maren laika hti na dai hku na grai gyip lu hti. Padi ya sa zaw hti ai. Naingan laga ga dai rin na shadaw hti ai. Dai na hpa n hti ai. Dai na hpa sha hti ga ai sui pyi, kai nga ai sui pyi le deza dai hti ai. English gaw Aurora nga dai, English na yang nga dai. GTT na English gaw GT, yang na dai hti ai. Guardian nga ai. GTT. Daram hte sha a myit rap ai gaw, dai majaw, dai gaw galoi ma, mi shanhte hpe shi ne ai, tawng man, anhte gaw ndai gaw kaba wa majaw, dai ni nanhte hpe, ndai, laimying laika hte seng na hkying hpawm jaw na, anhte gaw hpa n nga ai. Dai rai majaw, masha ni ka da ai masha, hti shangun na ram sha, anhte gaw atsam nga ai. Anhte nan hpa n nga, hpa n chye. Dai hku re nna, dai gaw galoi ma tsun ai. Anhte n ya na, ndai rai anhte generation ni, dai ni ya tingnyang gaw, grai wa sa ai, generation n ya majaw, hkrak ai prat ngu ai, grai n pyaw ai prat hta, grai rai na, hkyit de ai prat hta, anhte wa wa majaw e, nang e wa, salai majaw, anhte generation nan bai tawng mat ai, ngu na sa. Rai timung, n-gun lu ai, ngai wa hkaw da ai, ndai sama lu ai, sama lu ai, nanhte hti ga ai, ndai she ne gaw ga ga ai, hti lu ai, dai gaw n-gun lu hpa langai nga ai, sama lu ai, sama lu ai gaw, shi mung masa galaw shi ai. Laika gade hti dan de masum hti ai, nanhte ma hti ai, dai shi gaw de masum langai de htaw wa na, laika hkying laika ni hti na, shi mung masa galaw ai. Laika chye wa n rai, laika chye wa n rai, atan hta hti nga wa n rai, shi na lam mung hti rai shi, hti dum mung shi ai. Dai majaw shi, ndai, shi na, rai timung shi laika hti ai, de masum hti ai. Dai na shi Yangon de bai yu wa na, dai ten na hpa sa hpa la na, u zung ni ni, u ba zung de bai hkrum ai shaloi gaw, dai nta hkan kasa wang ai shaloi, shanhte gaw na laika hpe, laika hti ai gawk hpe yu shaloi gaw, hpa baw mu lu da yang, GMC langai hkang rai lu ai, GMC ngu ai na, hkang rai lu ai, hping tup ram ai, laika hti na mung sa lu ai. Rai timung, shi gaw dai gaw ga da ai, ndai leng masum de, leng masum sha htaw wa na, dai hti na mung, mungdaw hpe atsam lu ram lu ga ai, nga ya ni ngai gaw ni. Shaloi tinang mung tinang bai myit, dai ni, ni gaw, tinang na tinang htai gaw ni bai kap gaw. Ga san ga gaw da yang, dai leng masum hpring hkra ai ga na hti sai ni. Ga san, tinang mung tinang bai masum. Ngai ndai n hti yang, leng masum sha myit n hti yang, ngai sama lu ai sama lu ai. Ngai dingdung na lam ngai n nga ai. Dai ma ngai myit u e, dai majaw masha ni, nanhte sama wa hau law byin ai, hpa baw byin ai, na na, kai mara shaw ai, ngai galoi mara shaw ai. Hpa majaw shi na myit ngai ga n hti ye. Tsun yu hpa baw da yang gaw, anhte kaji gaw, mungdan hpe woi wa ai, anhte Htinggaw mungdaw nhtoi lu sai gaw, shawng na na, mungdaw ningbaw gaw, sama lu ai nga ai. Shi dai ten na, laika buk gade lu jang na, e, timung, leng masum hti ai, gaw n rai rai nga ai. Dai majaw, ndai zawn e hti ni, mung sa yang gaw, dai ma, maram ga, e, left right gaw, dai ma nga ai. Dai majaw, jaw ai, jaw ai, ngu ai, ndai zawn e hkinghkawng gaw, shanhte a lachyum na, myit dum, mai nga ma ai. Dai majaw, hpa baw hpe tsun lu na yang gaw, dai ni anhte, amyu langai lu wa wa na matu e, dai laika hpe ai. Dai hte maren, anhte labau wa shaloi mung, laika law law hti, anhte hpe hkinghkawng jaw da na lam woi lu nga ai. Ngai gaw Sara Bungse hpe tawng rawng nga ai, shi laika ai hti ai. Anhte shi hpe gaw, woi wa e, grai ma shaw ai. Shi na bawnu gaw, anhte photographic memory ngu sai, sumla dem nga wa, nap lai ai shi. Dai, shi rai timung, shi bai ma, anhte hpe, galoi mung shi hte rau da ai, ngai di shi na ndai, lam langai ngai hkup galoi ma galaw ai, shi gaw anhte hpe hpa hta dai sum yu i ring ai. Ndai, anhte gaw buffer zone kaw nga ai majaw, anhte ni gaw kaning sa, kaning rai amyu tai ra ai, galoi ma, lahkawng maga hpe, hkawng maga na shara tai ai amyu anhte tai ra. Shi tsun ai ga e, galoi ma ngai hkup ai nga, galoi ma da shi tsun ai, Myen dai na i da, Myen wa lu shaga ai da, Myen shat gaw lu sha na re da, Myen bungli gaw lu galaw na re, Myen sai rawng lu na i, Myen myit rawng lu na i, nang Myen htung hkan lu na i, shi dai, dai ma shi san ga ai. Ngu na, Miwa ni hte, Miwa hte ni ai, Miwa hte labau htum ai, grai hkau loi ai, rai timung, Miwa n re ai, Miwa ga atsawm shaga, atsawm lu shaga n re ai, Miwa ni hte bungli atsawm lu galaw na, Miwa zawn lu su na, rai timung, Miwa ni gaw nang hpe Miwa jahkam hta hpang na ni, Miwa sai nang hta lawm na ni, Miwa philosophy nang chye na ni, Miwa amyu majing nang tai lu ni, shi gaw dai rai ma, a san san de. Dai ma shi gaw hpa hpa jaw da yang, shi jaw gaw, dai majaw da, anhte gaw Hkristu hta, Hkristu a masha tai na rai, dai gaw anhte gaw foundation gaw rai. Dai hte maren ndai lunghkrung hta anhte nga ga ai. Dai si tsun ai langai wa gaw, anhte gaw Bafa amyu re ai, Bafa amyu ngu gaw, namsam, ye, namsam ngu gaw, kahe rai sa, ye, lapran na anhte amyu dat ra ai. Ye, anhte gaw, anhte hpyen lahkawng mung na, ya anhte sumrat masi, amyu lahkawng a lapran na masi, ye, anhte tai ra ai. Wuna, dai hta e anhte gaw, ye, se rai ra ai. Dai ni a sara anhte tai ra ai. Ndai ni a sara anhte ndai yang na galoi mung, anhte gaw, ndai buga kaw na, ndai buga kaw na, ndai buga kaw na, jung na, ndai buga kaw na, ndai asak matut na pyi ya na re, nga na sa, hpa majaw na ya na, shan ya, dai ni anhte nga ra ai shara gaw, galoi mung, ndai wan na yang, na mi, nang hte na mi, hkaw sit lapran, lahkawng a lapran kaw na, kanoi zawn rai nga ai, anhte daw nga ai. Dai hpa na ndai kaw na, kanoi dai Bafa ndai kaw na ndai wa, n ja ai, ndai yawng se ma, Rawa ndai n ja ai, ndai hkawng ma, sumyaw ndai ma de hkum de, ndai ma de gala mung, mungkan ga na htum, timung sumung na, ndai ma gaw, ndai gaw anhte lapran kaw nga ai, ndai ma na, ndai ma lahkawng nga, ndai lahkawng hpe anhte ni sara n lu na ya, ndai lahkawng hpe anhte ni n lu mara lu na, anhte gaw galoi ma, ndai ginra na anhte nga lu na n re, nga na sa, galoi ma sa ai. Dai re majaw, anhte gaw galoi ma anak ni re n lu na ya, ma, shi gai dat ai, nga sa. Anhte gaw, shi gaw galoi ma san san ai. Shaloi ma anhte Jabaw baw amyu sha ni gaw, amyu kaba re i, nga shaloi san san ai. Shaloi shi hpa tsun ai nga, amyu kaba ni a lam e hkaja lu u ga, hkawhkam ni a amyu ni e hkaja lu u ga. Shanhte hpa baw nga, hkawhkam ni gaw yawng gaw, mungdan pyaw na ye hkawhkam ni, mungdan hpe atsam, ngwi pyaw ra ai, yu galaw mungdan ni yawng hta, galoi ma hpa baw nga ta, ka ai hkrum nga ai. Dai hte maren mahkawn shakawn ai, shanhte a music nga ai. Dai ni anhte ma, anhte a kadai hte n bung ai ye, kaga amyu ni kadai hte n bung ai, kaga anhte lu ai. Kaga kadai hte n bung ai chun anhte lu ai. Dai hte yu ni pyi gaw, anhte wa lai wa sai ai nta, hkawhkam lu ai amyu rai nna, shi ne rai sai. Dai ni ga Wunpawng chun gara hte n bung ai, Manlai chun gaw rai, gara hte n bung ai, anak ni re ai. Sumyaw anak ni re ai amyu rai majaw, anak ni re ai, music anhte lu ai, nga na, shi hpe tsun ai ye. Dai majaw, anhte amyu langai ginang, kaw na anhte lani anhte Saban hpung langai hte shang hkra sai ai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, tinang a labau, tinang a htinghkring, ye, ginang, amyu a asak, labau asak, ye, mungdan a asak gaw bai matut na, ndai lai laika gaw grai hkrat nga ai. Dai hte maren ndai laika du ma grai hkrat. Mungkan na Israel gaw myit sara kaba gaw anhte di sa ye. Ya gaw information hub ye. Shiga hpe gindin ya ai laika du ma gaw, dai hpe gaw, myit dum dat ai. Laga wa law law hpe mung la ai, tinang a masha hpe hub ye, gindin ya sha na, galaw nga ai ni du wa ai. Dai ni ya ndai Wunpawng hpang da ai mung, nau na yang gaw, mungkan e hkra, anhte kadai re ngu hpe grai kam ai gindin dat da, dai ga du wa ai, gindin ai, ngu na, myit da ai. Dai majaw, ahkyak lam wa hpaw da yang gaw, dai ni anhte, dai ni nang myit re ai, ngai re ai. Ndai Gandhi gaw hpa tsun ai ni nga, shi galoi ma shi amyu masha hpe tsun ai ga ngai ga, dai gaw hpa da yang, "You must be the change you wish to see in the world." Mungkan hpe nang mu mayu ai hku, galai shai lu gaw nang nan re ai. Laga kadai n nga ai, ndai laika du ring na matu, ndai anhte sara kaba hpang, shi hpe sa du ai, nang ma re ai, anhte yawng, anhte yawng ndai hpe shut ya, ndai lai ni laika hpe anhte tsawra ya, ndai magam hkum yawng na hpang ya, ndai langai gaw amyu langai ai na, npawt nbang re ai. Anhte infrastructure baw gap wa sai. Npawt nbang, anhte htingsit baw gap wa sai. Ndai laika, ndai laika hku gaw grai ahkyak ai hpe, galoi ma ni hku na, ya nga hku re ai. Dai hte maren, ya ne, ya ngai mungdan langai hte pyi ai wa na, Kachin dictionary taw ai. Anhte lai wa sai 1500 ni na, ndai ni gaw, ndai lexicon na na naw ni, dictionary na n lu, ndai ya matu na gaw, nau na ya, nsen hku na ma hku wa, dictionary langai, byin hkra ya taw ai. Anhte shinggan ma hpa da ya, ndai, dai ni na shiga, dai ni lu shiga, Kachin translator galaw na, ngu ai shinggan hpe hpang Dai hpe n lu law. Anhte chyawm gaw sara n dan nga, Asian, Korea, Korea hku na sa ga ai, Korea hku na sa. Ndai gaw translate nga hkawk dat ai hte, nga na English hku na sa. Dai hpe shan na e, nang ni, American nang ni hpe kai, nanhte ga hku chye na ai, nanhte n chye na ai, nanhte chye na ai, dai ni shai dat ai, nanhte sa ai, majoi na wa makau e, nang, anhte gaw ga yan langai na, dai ni myit lu lai pyaw sa ai timung, ga yan langai n lu ga gaw, shaloi myit dai hkam sha e, lam ala anhte Kachin translator lu mat da. Ya, hpunau Myen gaw nga sai, shanhte ni myit lu hku na, hkrai ni jaw, hkrai hkrak hkrak wa n rai shi, rai timung, Google Translate ga ai, Burmese na, tsawmra manu hkra lu ya. Lam ala ne, jahpawng hpawng sha ni, ndai anhte lu ai laika hte, Kachin translator lam ala lu lu ya. Dai ni anhte mungkan hpe, anhte mu ai ni, mungkan kaw na, dai ni hku ya hku shiga ya anhte lu shi, mungkan hta, amyu kaba hte anhte lu ai. Rai timung, dai ni anhte, dai tsang de, gade shut tim n dinghpraw ai, anhte dai hkra wan dai, Japan kaw na, langai nga ai shi mu ai lu ai. Rai timung, ya hkra n dinghpraw. Lam ala anhte ndai Kachin translator ni mat da, anhte wa hpa sha ra mat da, anhte wa editor hpung sha ra mat da. Shaloi shi na shi, Kachin science hte seng ai, hte seng ai, ndai editor ni ga yan science hte laika yawng hpe ndai gaw, translator ni ga ye na, shanhte bai hti na, ye anhte laika law law mai mu gaw, dai hte maren, admin hte seng ai, hpaji hpan law law hpe, anhte laika hte, kalang ta hte ye na ma. Sai dai, anhte hpe, anhte ga na laika law law, anhte ga na ma. Rai timung, dai ni anhte dai magang gaw, naw, htinglut gaw, i dai magang na anhte n lu lu ai, Kachin translator ga anhte n lu lu ai. Dai majaw, ya myit mada langai gaw, ya ni naw, library ni nga ma sai, ndai Kachin National Library ngu gaw, ndai zawn re magam hku ni, dictionary galaw magam hku ni, dai hte maren, ndai translator galaw magam hku ni, ndai zawn re hpe, na lu gaw ya, dai lawan ni kaw na mai byin ai, i awng dang nga ai na, anhte amyu kaba langai, tai wa na, i nhpaw nhpa hpe shinglang dat ai. Grau na, anhte amyu ni, shawng nnan de sa wa na, i, rai ai na, anhte hpe hpang na kanawng dat ai, n-gun kaba mai byin nga ai, ngu hpe, tsun yu lu re ai. Dai ni anhte, jahpawng hpawng sha ni, anhte hkum sha anhte gai, gai nga na, dai ni anhte nga. Dai ni anhte laika hkrak n lu, ga sha ya, shawng gaw manau wang nga, manau hte seng ai handbook nga ai, n nga, rai nna, manau hte seng ai encyclopedia nga ai, n nga. Manau hte seng ai dictionary nga ai, n nga. Rai nna, dai ni anhte gai rai, anhte tsun byin hte seng ai nga, n nga. Kaja yang gaw, dai ni daram de anhte ya, mungdaw nnan, ndai Jinghpaw mungdaw nnan lu na manau na hpang wa na ni, dai ni 30 ni. Kaja yang anhte gaw, Jinghpaw hte, manau hte seng ai anhte dictionary lu ra ai, manau hte seng ai encyclopedia anhte nga ra ai, manau hte seng ai handbook anhte nga ra ai. Dai ni anhte, dai manau hte n lu ra ai. Rai timung ya, ndai laika du nga wa ai majaw e, ye, ndai yawng hte seng nga wa ai majaw, nau na de, ndai laika hku n lu ai. Pru wa nga ai, ngu na yin nga ai. Hpa majaw na ya, anhte amyu langai gaw jat lu wa na, ndai tsun byin hte ndai laika hte. Lama na tsun byin hte ndai laika n nga amyu gaw, mungkan hta e galoi mung, da mat ai lam ai amyu sha tai na re ai. Dai ni anhte gaw ndai tsun byin nga ai, ndai laika nga ai, ndai hpe kyen na mung ya anhte library nga ai. Shaloi anhte galoi mung, mat ai amyu ni anhte ndai na re ngu hku na ye, mu lu re ai. Dai hte maren ni, ndai shawng kau na ni shi gaw, anhte hpe grai galaw ra ya. Dai ni anhte dai hpe bai kalang bai hkrang shapraw na matu ma, grai hta ye. Shi gaw kaw ni galaw da ya ai, anhte hpe Jinghpaw dictionary galaw da ya ai. Kaw na Jinghpaw chyum laika di da ya ai, i Jinghpaw handbook hte Jinghpaw grammar, anhte hpe galaw da ya ai. Kaw na Jinghpaw labau hte tsun byin laika, i, anhte hpe galaw da ya ai. Online kaw ni mu ai, i, Kachin grammar anhte mu nga ai, online san. Dai ni anhte gaw, Jinghpaw grammar shi nang na kaw sa shin ai, English grammar na sa shin ai, Myen lata sa shin ai, anhte Jinghpaw grammar e, anhte galoi n hta ja, dai majaw anhte ga ga ai, mi ma hkra ma galoi mung jaw lu n lu ga ai, dai hte maren laika ma jaw lu n lu ga ai, hpa majaw anhte Jinghpaw grammar n sa. Dai ni shawng kau ai nsen, Jinghpaw grammar galaw da ya ai, i anhte galoi ma hti ga da na ma rai ai. Dai hte maren, ndai hpung hte seng ai, makam masham hte seng ma nang gaw, Making Literature nga gaw, shana shi hta da, article langai rai hti. Amyu langai pyi na matu gaw, da shi tsun ai, laika si ga hpung hpe shawng hkawm ai hte shawng galaw ra ai, dan dictionary galaw ra ai. Dai hpang she htu ai ga hpe. Dai majaw, Kachin dictionary gaw galoi nga wa da yang, 1605 ni na, dictionary hpe publish. Dai ngut hpang she shi, ndai matut na, Chyum laika hpe rai ngu ni. Dai ning dai ni anhte gaw anhte dictionary hpe anhte mi na mat ai. Dai hte maren, dai ni hkaw sha kau na ai tsin galaw da ya, ndai laika hpe pyi anhte mi na mat ai. Dai hpe tawn kau ga. Shaloi gaw anhte gaw grammar yaw na ya, anhte na anhte, tinang na du hpe tinang madoi na, angwi ngwi sakse let, anhte dai ma de lung wa na myit dai. Dai majaw, amyu langai pyi na matu gaw, ndai laika hpe hkrat ai. Dai hte maren, ndai laika hpe grau na raw jat hkra hkra hpe galaw woi lam hpe woi wan ai, kasha ya ndai Kachin National Library nga sai. Dai myit mada e, ndai Kachin National Library gaw nang na ya, publishing house e, laika law law hpe madu da na shapraw ai, hkungga hpung yu ba hpe bai jat na kaba wa ai. Shaloi she anhte gaw grau na shawng lam de sa ai, amyu kaba langai, dai wa na e ngu hpe mu lu ai. Ndai sara kau na Hanson gaw ndai missionary pioneers among the Kachin gaw, shi laika man shi ni gaw shi ga kaba da ai, ndai shi hku na, Jinghpaw dictionary, Jinghpaw Chyum laika, Jinghpaw handbook hte grammar, Jinghpaw labau hte Chyum byin laika ni law law hpe shi galaw da masai. Grau na tsaw ai htingsit hte superstructure hpe galaw kau na, bawm e superstructure, mung kap ai madang hte mung kap ai galaw shaw sa wa na gaw, dai ni na ban prat na ndai myit hpe, younger generation na myit hpe, nga na ka ai. Dai hpang shi hpa baw ka ai nga ai, shi ka yang langai shi ka da ai, dai gaw, a nation born in a day, mungdan langai shangai wa na re, dai hpe shi shaka da ai. Hpa majaw shi galaw ai bungli, ndai laika magam bungli hpe shi ka. Ndai gaw kabye nna, ndai kaw na sa wa yang, mungdan langai nga wa ai, shi myit da ai. Rai timung, dai ni anhte gaw shi galaw da ai n hkang ai, shi galaw da ai yang, laika hpe anhte tawn kau ai. Dai ni anhte media ginra ntsa kaw tawn da ya sai Jinghpaw laika hpe dai ni anhte n jai lang ai. Jinghpaw laika hte ka da laika ni anhte hti na matu n hkang ai. Kalang lang gaw, tinang grup tinang ni, tinang a ga hpe shaga na ni, n kam ai hte, dai ni anhte du wa sai. Shaloi wa anhte mungdan langai shangai wa na hku gaw, grai san na ye. Dai re majaw, anhte hpe tsawra na, anhte hpe laika galaw ya ai. Shanhte grai shangai wa wa hte, aram rawng na, dai laika hpe galaw da ya ai. Dai hpe anhte matut na, grau na, rawt jat wa na, dai ni na ban prat na, dai ni na generation ni na, myit mung rai nga ai, ngu hpe mu ga ai. Dai majaw, ndai, dai ni anhte e ndai Kachin National Library ndai gaw, Sara kau na Hanson tsun ai e, mungdan langai shangai wa na e, a nation born in a day ngu ai. Ndai myihtoi ga hpe shadik ya, hpung kaw ma, tai na re ai, kam ai e. Hte maren ya, dai wa yawng shang lawm ya, ndai a marang e, ndai National Library na, shi na branch e, hpung ga, dak ni law law hpe jat pa jat pa sai gaw, ndai htingsit gaw, ndai foundation gaw hte na, anhte gaw mungdan langai, lu dan ai sa wa lu na re ngu nna, shingran mu ai. Dai hte maren, dai ni anhte amyu ni e, shawng lam e sa wa na mung shaloi gaw, matu gaw ndai laili ga sha e, ndai laili ga, ndai laili ga e, gara dan ai, rawt jat shawng de sa wa na matu ma, anhte n rai ai. Ndai nsin gaw sha e, hkrun lam hpung hte maren sha, bung na re ngu hpe, mu da lu ai. Dai re majaw, anhte myit hku na ga san ni, ya ngai law a nsu ka ga hpe ai, dai hpe n dim lu ai. Amyu hpe n shamat kau mayu ai ni gaw, man man wa na lam hta na, amyu hpe n hkaw n ga ai lam hta shang lawm ra nga ai, gade de hpe yawng na de hpe ai. Ye, amyu matut na, na pra sa wa lu na hpe ra ai ni yawng, shawng lam lajang ai hta mung, tinang a atsam hkan nna shang lawm ra nga ai. Nang kamsham lawm ra ni? Dai shawng lam nang ya lajang kaw na, bungli kaba ya ai, nang shang lawm ra ni? Shang lawm mai ai. Nsin gaw, amyu byin na lu na matu, shawng lam tam ai hta, tsawra ai kaw tsaw, woi awn ra ai kaw woi awn rai na, woi awn rai na, gade a myit rai nga ai, gade a myit rai ta? Grai na gaw ye, ye mu di hpa du saga, gade na myit rai nga ai. Anhte yawng a myit re, dai majaw, ndai myit re a, ai ga hpe seng ai, hkaw tsun na mare, ndai Kachin National Library gaw, anhte yawng hpe shanglawt woi lu na, npawt hpring dai e, galaw na myit dum ra ai. Dai hte maren, ndai grau na kaba wa hkra, dai ni gaw anhte Zuphpawng mungdaw hte seng ai mung, anhte law law tsun na, timung, ten nga mung, dai gaw mung tsun sai. Rai timung, ndai laika, ndai aga, ndai htunghking, ndai labau hta, ndai labau hta masing na, ndai National Library gaw grai hkyen nga ma re ai. Anhte yawng gaw shang nga ai, layung madi hkrat nga ai, kadai mung n lawt ai yawng hte, dai majaw ya, ndai hpe woi myit ai, woi hkam shapraw ai, kanu kawa ni su ni wa ma, chyeju dum ai. Dai hte maren, ndai gaw anhte hpe shaga, anhte shanglawt lu na npawt, anhte amyu ni mungkan hta bai nang bai dawng dawng wa na npawt, ndai Kachin National Library hpe anhte yawng jawm su hkra nna, nna myit dai, n-gun jaw mayu ai, chyeju kaba sai.